Iya. Lah, orang belum. Kaluar di YouTube tadi, opa. Oh, kaluar e. Kaluar di YouTube, Bintang Sakti paling banya di kota sampe pasti lai. Mancis e. Beta setiap buka di YouTube tuh, Bintang Sakti paling banya tuh. Baru katong ada di pemain-pemain Rancanan Intanon. Aduh. Ya. Ya, ya. Beta bilang begitu. Sedangkan itu Bapak Mantu kurang satu Parsaribu cuma usaha paling banyak. Bagus e. Usaha paling mudah, usaha apa saja. Iya, Bapak Mantu, apotek yang di atas dia sakuran itu. Iya, dia pung ana saki-saki, kan, seng cocok aer katanya. Ini daerah mana? Sapu. Dia bilang orang itu Sapu. Dia mau pulang sana. Dia baru datang. Jadi pariwisata kan? Kalau dia datang, nanti dia bicara dengan orang tua. Kan dia kan sekolah pernah dia kan kerja di Kusir itu. Iya. Hah? Iya, ini ada dia orang keturunan ini. Iya, abang sapa yang dia kan main bola dulu nih? Iya. Tante Selvi, kan? Selvi. Iya, iya. Ana. Iya, Sarinande. Abang ini dulu main bola, dia nama jaga yang tsunami. Sapa ya? Iya, abang ini main bola, abang main bola. Kita dapat tangke, kan? Asli, dia seng datang. Dia seng datang. Yang ini, Pak, yang makan nih, orang tua tuh, yang pendek-pendek lah, abang ada makan, abang ada makan, abang ada makan, abang datang. Ini tuh, tadi makan kan galak. Tadi kamu tambah di kamera paling galak. Ini tiga yang mati. Hah? 1 minggu. Iya, iya, iya. Gede-gede masih. Kalau cahaya lebih besar. Lampu yang Philips itu yang spiral, spiral. Iya. Dia lebih, cahaya lebih kuat. Out. Out, out, out. Out. Labe makan coto. Seng, coto di sana yang dia mo bilang. Tong pigi. Ada dia mo bilang. Iya, di atas. Itu kamar. Itu paling enak di atas. Iya, di sana-sana. Oh, Nusantara, Nusantara, Bang. Sop iga Nusantara. Itu bagus. Seng, Nusantara. Iyo. Seng, Bang. Nusantara, Nusantara. To? Iya, ini paling rame. Iya, rame. Di mana? Sentral Sukatera tuh, sebelah Honda kan, ya? Iya, iya. Itu masuk kereta lagi. Oh, Talapin. Oh, Waringin sabla. Waringin sana. Beso lai. Nusantara? Iyo. Aduh, kapal silam tadi koe. Mo cari di mana lagi koe ini? Dia pigi berat, pigi. Obat-obat terlarang lagi. Tereng, eh. Abis yang lama lai, kereta seng jadi. Out. Iya. Mo parlente sampe. Mo parlente sampe. Tamang, maksudnya. Ayo, mancing, eh. Apa lai, Bang? Apakah kondor? Lamar sih, tapi bali. Galap nih. Yang sana ada ini, ada. Bali sana. Ini di kelas itu. Bali 20 ka? Barang 25 kemarin seng ada. 20, kalo seng ada opsi laeng apa? Cari saya. nafsu Dino, eh. Bang, kalo su abis tindih se stop di tenga, e. Stop di mana? Yang di tenga ini. Oh, iyo. Atur. Tanda segi ampat. Sini, Bang. Lob. Tunggu Dino abis main. Iya. Dia mungkin sa dudu ni. Out. Jang tanya. Dua-dua sih bertahan, Bang. Bali gorengan. Deng coto 20 bungkus. Tapi bali di Pasar Kalojo.